Evet, gümük penisi bugün uzattık. Elimizden geldiğince penisin pelvise bağlayan ligamanlarını separe ettik, ayırdık. Aynı zamanda pubik bölgede yağ dokusu vardı. Ciltle birlikte dışarı aldık. Ereksiyonu desteklemek için kök hücre, PRP, egzozom karışımında hastamıza yapacağız. Üzerine bir de ESVT ile promote ettiğinde 3 ay sonra inanılmaz olacak. Hadi bakalım. Duygularım darmadan.